Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Akuluakulu tikambe pano pali nkhani. Yeah, so kumbali okhudzana ndi Iran. Anthu andithu agawikana, like kugawikana. So choyambirira tiyeni tipite ku ngati international community, like dziko lonse tingotenga anthu. Like tilengeze zipembedzo tike pambalipo. Koma tingotenga ngati anthu chabe basi anthu agawikana pawiri, right? Kufanana kambeza anthu wose pa dziko lapansi agawikana pawiri. Gulu lina likusapota Iran, gulu lina silikusapota Iran koma likusapota ma Americans. Takatana kuti pene tayosapo khane kukhuza ndi zipembedzo tungokamba pano za ngati dziko, right? So amene akusapota Iran ndi anthu okhawo makamaka amene akuyang'ana zinthu kuyang'ana ndi diso lokhudzana ndi mmene dziko limayendera, right? Like understanding ya dziko mmene limayendera, like so why dziko lina lupita kuphulitsa dziko lina, like pazifukwa zisamveka bwino. Anthu amene wawa akungoyang'ana kuti koma zinachitika koso zinachitika ku Libya, kuchoka uko kungopita kuphulitsa dziko lanu wake kuyambisa nkhondo dziko licha basi pano pankuliphwasuliratu. No, zimene zizi sakuyenera kupanganso ku Iran chifukwa tikudziwa kale mathero ake, tikudziwa kale kuti umundi mmene amatani amachitira. So these people akupanga understand kwambiri mmene chilichonse chikuyendera, right? Gulu loyamba limenelo. So iwo sakuona chifukwa chomveka bwino kuti why America ifuna ipange invade Iran, why Israel ifuna ipange, chifukwa iwo also akupanga understand mbali ina kunoza kuti sakupitirako bwino ku Iran, sakupita kukapulumutsa anthu, sakupita kukakonza zinthu. Chimene akufuna kumene koko ndi kukangotenga zimene Iraniyo ili nazo, mafuta, gasi, chani, zimene angazipezezo basi, zinazo alibe nazo ntchito. And pompano I think tinapereka ka video amene amakamba nkhani yokhuzana ndi kumene koko. So anthu amenewo ndi anthu amene amapanga understand wedi kabati mawu one kuti colonialism, right? Kupanga colonize anthu ena, amapanga understand, anaphunzira amadziwa za colonization. What is colonization? Colonization kwapanga anthu kuti iweyo ukhale mmene ne ndikufunira iwe kuti ukhale, osati iweyo uzikhala mmene ukufunira. Ayi, koma ndikufuna iweyo ukhale mmene ne ndikufunira. Gaji yankhulo changa, zovala zanga, kaganizidwe iwe uzipanga, iwe ukhale iwe uzipanga ine mmene ndikufunira, komanso ndikhuza kumatenga chilichonse mmene ndikufuna kwa iweyo. Colonization imene ndama kupenta zinthu mutu iwaja nkukhala ngati ma role models ako. Ndi tili ndi magulu ake pachiti ndi France, tili ndi America, tili ndi chani imene basi maiko yanthu amankhaji French anapangidwa colonized ndi machani ndi ma France, ma French. Ena azizungu ndi izi zimene zaifere kudziwa kale nkhani imene. Those people, so gulu limene limapanga understand kwambiri kuti look, no, this is just nonsense. Akudziwa chimene chikuchitika. Tikapita kugulu mbali naye zifukwa zimene iwo akusapota America, unless if I'm wrong ndoti mundiuza, komano zifukwa zambiri nzonena kuti aonera kwambiri mafilimu America, imene America imamenya kwambiri, imathandiza mafilimu rumene mati kaya imatani. So iwaja ndi picture na kuti ma Americans ndi ma superpower. Mene remember tana kuti tatenga gawo limodzi la
international community anthu chabe tatega zipembedzo tazisiya uko tazitayira uko tukamba sobalo mmene timakhalira in our daily life. Madzo ino pali kagulu kana kake konna kuti kama konda kuchemelera mabullies kama konda kuchemelera mabullies sinzotika kumakhala uchitsiru kumakhala kupambwana like all ku school. I mean tekhala ku school boardings. I think tikudziwa zimenezo mukawina bully mtu amakonda kubasa kwamenya nzake kwa anzake sopo kana renga chimanga chokazinga ntetsa kungolanda chanchani pamakhala gulu kana kake amene ndi ujeni uri amene iri ndi ikobe ujeni uri usabange zimenezo ujeni uri akakuona like kakhedwe kawo basi nkoti amakonda kuchemelera mabule like they are so weak and hopeful kwambiri they can't even think saganiza kwambiri like wafosa bano kuti kumayiwe why uchemelera amene you like over amenda big amenda ndala se amena atha kuboya poseba kuti benya makofu poseba nopo pebe samananga panga fio bas iyo ndikuti kumene pakachane kachimakhaji chane no. So kagulu kamene kondithu kalipo kamagulu amene most of those groups ndamene panopa akumunyenzi America imweyo America paka imamenya like okay, tell me the reasons why you are wena upanga choncho palibe chifo chenjeno ndanakati maybe I'm wrong. You can correct me mundipanga correct comment section ndiyo tsegula. I mean you mundu from takulemba urakulu mukwakisa ifeo tabanga izi you know, so you understand what I mean. You understand for super power for palibe reason nina kubatula ma super power abaja basir palibe reason nina chabe kama gulwa lina ngati ifeo ndaiti maona zota no actually this is just nonsense pala jina gulwa jina malema maona no this is nonsense malema jito kulankhatu maiko ambiri wasatu sodi mina malema koma anthu ambiri amazota no America sikweno panga zimene zisi asiyena anthu akhale ndi mafuta awo ndi zinthu zawo even ena zimene zinachita ku Venezuela zija panopa basi Venezuela yes you understand what I mean. Asiyena anthu chabwino so takamba za magulu awiri akumene kukwete chabwino tiye tifike nso pano kumbali khuza ndi zipembedzo tachoka kujaku tachoka kwa anthu amba anthu ngati anthu tifika kuzipembedzoko kuzipembedzoso tikupeza so nethu magulu agawikanaso pali magulu ena tingotenga titenge pangati pazipembedzo sitikusankha kuti chiislamu kapena chikhristu kapena chichana kumati kungotenga ngati zipembedzo onse asilamu ndi akhristu ndena onse amene onse mukupeza magulu awiri definitely mukupeza magulu awiri kumene kumupeza magulu awiri mupeza gulu lina kalikhala islamu kakhala khristu kakhala ndani koma still akupanga cheka akuyang'ana zoti akuyang'ana nkomanena kuti no America ikulakwitsa potenga tichipembedzo chakecho America kakhala khristu una America apande ikulakwitsa uku ndikuponderezana apaya no Israel apaya ikulakwitsa kwambiri for awalenga malemba apanga cheki ena sada zindikira kuti okay Israel imene imakambidwa Bible cha Israel like imene inde whatsoever chabwino ndikuti kagulu kena kamene kuchipembedzo komwe kusopano kamene ndikakusapota I mean kakusapota Israel kakusapota so America ndi kakufuna zoti Iran ije ndithu igwe ndithu on religious grounds. Now tukama nkhana kuza ndi zipembedzo on religious grounds pazifukwa za chipembedzo kagulu kamene kaka mukapeza ndithu kuchi Kristu mukapeza ayi pene papa nzonizo kuti basi Mulungu basi ananda ali chani ari Israeli ndi imanda madaliso ndapa imarenga madaliso yanchani olo Israeli ndi kuti ya imene blah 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 it's ABC like kuti Americans
zonsezo nzawo mulungu ndi zimene akupangazo ma-Americans ndi ma-Israeli zonse zimene akupangazo nzawo mulungu ndithu zawo mulungu palibe sichovuta palibe sichiduso wake kuti apha anthu chani zawo mulungu zimene zonse right. Iran yonso deserves it. Iran yonso ndoti kuyena kuphinjika kulandira zilango zimene ndithu Iran ikulandirazo. That's mopeza kumbali khuzana ndi amene akutuluka kumbali ya ma Christians ndena chabwe ukapezaso enaso ngati Islam takamba kuti tufati tingophatikiza ngati zimwe zonse pakamodzi kupeza Islam ena kusapota Iran kupeza Islam ena sakusapota Iran. Islam ena sakusapota Iran on what grounds pazifuka ziti. One, ukamayang'ana bwino zifuka zimene akumapereka akumati akumakamba nkhani khuzana ndi ma beliefs like zikhulupiriro. Wekifenda Islam kumano yo wajawo ali zikhulupiriro zina. Sindifandilo ma details ambiri kuti zikhulupiriro or no zikhulupiriro kuti nzotani kwakuti anayamba nazijani kazinatana. I don't want to go there, right? Kama peza kuti mpaka zimafika pena point ino kuti osamvera chisoni olata afa amenewo olata phedwa alibe ntchito chifukwa ino kuti ifeyo sitingapange mgwirizano ndi anthu ngati amenewo ifeyo timakhulupirira bla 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 like alibe nazo ntchito kuti olowina yake atafa. Yeah. Amene ndi Islam amene ndi Islam. I think ina somena mnapanga so check namba videos ena achichewa ena achizungu ena ndi Malawi kumene ena okay. Ena wakakhala kumaganiza kuti ndiri kuti zinthu zokhala banje. Right? Chabwino. Mina mangokumbutsana pang'ono kumbali imeneyi. Sozori nombali mulimbalite. Choambira ino sozori mulimbalite. Tikatenga pa international pa international community, tikatenga pa umuntu ngati anthu chabe osalenga zipembedzo mulimbalite. Nanga potenga kuzipembedzo mulimbalite. Ena sakhulupirira zipembedzo. Komano timafuna tenene pano. Kona kuti nkhondo imeneyi siyaza zipembedzo. Nkhondo imeneyi ndiyo khudzana ndi anthu ena kuponderezedwa. Basi. Anthu ena kuponderezedwa. So anthu ena ake akuponderezedwa. So baby kind of khudzana ndi zipembedzo like whatsoever. Endiso zipembedzozo sezimanena kuti munthu unali yesa amene mukusiyana naye chipembedzo ndikuti akuyenera kuphedwa. Amene mwina mundiuza inuyo kuti chipembedzo yanji chimene chimalowa kuti ngati mwasiyana naye chikhulupiriro ndikuti akuyenera kuphedwa. Zimene madziwa ine ndizona kuti even ku Bible ku Korani kuchani ingakhale kunena kuti munthu wachipembedzo chako iweyo kaya wewe ndi Kristo kaya Islam ndewaona munthu wachipembedzo chako akupondereza munthu wachipembedzo china. Kupondereza munthu wachipembedzo china iweyo sikuyenera kujoina yani sikuyenera kujoina munthu wachipembedzo chakocho. Ukuyenera kuti ujoine wachipembedzo chinacho umuthandize. That's called humanity. Umene ndi umunthu. Chifukwa chani? Chifukwa chipembedzo chilichonse chimaphunzitsa umunthu. Ngati chipembedzo chako sichikuphunzitsa umunthu dzozoti chipembedzo chakocho uchipanga question mark. Uchifunse kuti chipembedzo chimene ndi chichi. Koma wina aliyense akuyenera kukhala mwamtendere popanda kupangidwa attack. Popanda kuopsezedwa ndi wina aliyense. Dziko lapansi ndi la wina aliyense. Ukhale usakhulupirira kwa Mulunguyo akusunga iwe kasukhulupirira Mulungu. Alipo anthu osakhulupirira China kakuti Mulungu akwasungabe. Ngakhale usakhulupirira Mulungu akwasungabe. Ukhala Mkristo, ukhala Msilamu, ukhala iwe azilonga zoli munthu. Nde Mulungu anakuyika pa dziko lapansi panopa. Iweyo ukuyenera kukhala pa dziko lapansi panopa. Right? Iweyo palibe amene ali ndi udindo
omuchosa nzake moyo kapena oti anchosa wina wake kapena mpase mavuto wina wake chifukwa cha zimene amakhulupirira. No. Palibe zimenezo. Yeah. So guys, thank you so much. Maganizo anu ndolani. Tafusa maganizo anu ndolani.